Aji Alit sing bani iba jak Dé Gajah. Tadi kadang. Nyén tunas rambut nyén. Cida macam-macam, Ci. Dengan kepala seperti itu, jangan salah, kita bisa melihat orang itu dari lengaré. Maksudnya? Jika orang lengaré di depan, itu adalah orang ekonomi. Adi tawang. Karena selalu berpikir ke depan. Manajemen pengelolaan keuangan. Yén lengar di belakang. Yén lengar di belakang, itu adalah orang sejarah. Adi bisa. Karena selalu berpikir ke belakang. Zaman Majapahit. Sriwijaya. Tarumanegara. Dalem Waturenggong. Dalem sajan. Dalem sajan. Ngelangi sing idang. Tuh. Yén lengar beduur. Yén lengar beduur, itu adalah orang agama. Maksudnya? Karena selalu berpikir ke atas. Neraka, swarga, lintang renggana, surya candra, wah, né menghayal-hayal. Oh, yén lengarné bek. Yén lengarné bek, cara gitu, itu adalah orang filsafat. Berarti Gajah filsafat. Filsafat, karena ilmu menyeluruh. Yén bin mani ci nepuk lengar, dini bedik, dini bedik, dini bedik, dini bedik, lén to. Penasihat balatika. Sing. Politikus. Sing. Seniman. Sing. Penabuh. Sing. Pemain musik. Sing. Apa? Penyakit kulit. Tapi Tri J, mohon maaf ya, tiang bukan bermaksud, tiang jujur, tiang sing demen nepuk nalu mesiot durntut kéné. Jujur, mohon maaf, mohon maaf. Mohon maaf. Saya paling tidak senang melihat cewek Bali itu mesiot durntut. Lebih terhormat mesiot di bedentut. Yang durntut uli sedurntut sampai dini mendekap. Yang bedentut uli sebedentut sampai dini mendekap. Né galang. Maksudnya? Eh, bilang, bilang. Lo nyak sana. Ayo coba dilanjutkan. Apa? Man duur, dini mendekap. Hah? Bedentut, dini mendekap. Hah? Dini galang. Berarti setengah kan ping ketika. Eh, jadi gini, Neng, raga kan mani-mani ada cewek telu. Ayo. Ayo. Rayu, Mi. Cang rayu malu nah. Ané cén rayu. Nah, bola paksa masing-masing. Oi, cewek. Hai, bencong. Hai, bencong. Lu tidak percaya nih. Rayu, rayu. Ulang, ulang, ulang. Hai, cewek. Hai, cewek. Bapakmu jualan bakso ya? Kok tempe? Adi tempe, tahu. Pada tahu. Kebun tempe. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu jualan bakso ya? Kok tahu? Ya, ini pentolnya dua. Awal salah. Cang, ora bencong, untung rame. Bawa mau goreng. Ah, ini, ini. Hah? Apa? Apa, Ben? Apa jadi? Yang apa tuh? Nih, nih kan, Mbak. Nah, nah. Hai, cewek, dubes, Pak. Hai, cowok. Adin beliné bangun. Memang nyangat-nyangetan nih. Aji, Yonas Penugrahan, Ji, sugro, Ji. Kira saya nyangat nih. Taksu kedondong bakal gizi nih. Paman, sabar, Paman, sabar, nggih. Nggih. Hai, cewek. Hai, cowok. Bapakmu beneran jualan bakso? Dia juga sih, gitu. Mau koné genit belingas. Mun iya orang genit kan belingas. Makanya ngaduni nak kéto beritané. Kesempatan nganjam orang, oh, istri sekian tuh tuan-tuan, nah. Kéto beritané. Engkén. Ada di belakang gitu ya tuh genit san gitu, makanya lah belingas. Hai, cewek. Hai, cowok. Ih, beneran bapakmu jualan bakso? Sing. Oh, berarti nak lén tepuk ibu. Bakso lah, boy. Kalau nunas sekel-sekel lah, nunas. Eh, oke. Eh, ayo, oke. Cang mokoh juga enggak. Cang mokoh. Aduh. Mokoh tuh montok ada nih. Montok, kan montok ada nih. Ini, oh. Nih kan ngidang majalan, jet nih makenyukan. Masa sih? Luung, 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 jetnya cerejit Scoopy. Nih kene bau bencana, aduh. Meme, ini jet Scoopy nih, ajak pasangin knalpotnya. Ah, ini ngapa coba jalan deh, jet makenyukan kan. Tak, tek, tak, tek, tak, tek, oh. Hai, cewek. Hai. Bapakmu tukang ukir ya? Kok tahu sih? Karena aku ingin mengukir namamu di hatiku. Rayu, rayu. Rayu nih, gitu, nih. Sing ada mau rayuané. Jani, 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 jani. Aduh, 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 aduh. Ngak, ngak. Ngak, ngak, ngak. Terus, terus. Oh, ngoyong malu, ngoyong malu. Ngoyong malu, ngoyong. Aduh, ngak, ngak, ngak. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Sing, sing, bentar, Mas. Ayo, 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 ayo. Tenang, tenang, tenang. Kurang cangé ibu pingsan. Hai, cewek. Hai, cowok. Beneran bapakmu tukang ukir? Kok tahu? Oh. Kok tahu? Iya, nu nganggo belin kayu, belin. Eh, kau bocok sih, Rayu. Rayu lah. Simpen ya, aku mau tunjukin sama keluarga besar Baladika Bali bahwa bidadari itu ada. Nah. Oh, gitu. Ayo, ayo, ayo. Nih, cepuk, sing, sing, sing. Nih, cepuk, eh. Awang tuh. Gigi ablen, gigi beli tuh. Eh, abulan mau merasa. Sing, sing, sing. Nyana yang cinta. Cang wakili. Masa seru nih. Hai, cowok. Hai. Kamu punya foto nggak? Punya. Simpen ya. Nah, ingat. Anggon kayang aben. Cang gitu, anggo puja kurenané gitu. Engké, nah. Bukan ini demen melalui ke kafe begitu, nah, ke jumah lukat ajak kurenané, wah, udah di mangku tuh ke kafe lukat. Oh. Wan bin kulit ke bin ke kafe, Pak, bin, bin lukat. Terus melukat? Begitu metakon kena kafe dija, Pak, di bypass, mani kurenané ke bypass ngabo pengelukatan. Kafe ini lukat. Kan bebas yang mencelep. Sing dadi nyedak. Cuma bayar situ kafe. Dan kepala sejenak, kita mohon dengan hormat, kita mengheningkan cipta sejenak untuk memberikan doa kepada sahabat kita di Nepal, semoga mampu melewati masalah yang menempa Nepal pada saat ini. Baik, keluarga besar Baladika Bali berdoa mulai. Ané semat tiga nika bawi, ané semat empat nika ceper nggih alon-alon. Adi ceper, Bang. Ada ci metanding. Ada cana lah, boleh. Malah seken nih beli main-main kan lucu. Berpikir. Sebenarnya jangan jujur, cana mangku, Mang. Mangku inget. Mangku kayang, cang. Kayang kan? Wih, kayangan? Kayang inget. Kayang jani senda milih. Wah. Serius. Titiang niki yang serius nih, titiang nunas ring warga Baladika sareng sami sampun budal setelah pementas kita nanti akan ada wayang cengblong di Blayu nggih. Élingan niku. Wayang cengblong di Blayu, memang dari Blayu. Ané paling pasti ada hari ini adalah grup musik dari Jakarta. Nggih. Déwa Bujana dengan grup musik Gigi. Oh, Gigi main. Akan tampil. Gigi kan anu Déwa Bujana kan Déwa Bujana, panakné jadi ngai grup musik masih. Apa ada nih? Pangal. Begitu. Oh, grup musik Gigi akan tampil. Oh, Gigi tampil. Sudah di perjalanan. Oh. Kemudian Mas Anang. Oh, Mas Anang. Sudah satu penasehat. Oh. Anang Wayan kan penasehat Baladika. Oh, betul. Mas Anang, Anang main. Grup band Coklat juga akan tampil. Oh, Coklat main. Besok main di GWK, jadi menyempatkan diri. Waktu apa dek ini jalan. Satu panggung. Oh, kolaborasi. Kolaborasi. Judulnya apa? Gigi Anang Coklat.